Hai semua. Okey, hari ni saya nak tunjukkan cara macam mana nak masak laksa asam pedas tetel . Okey, kita tengok apa bahan-bahan yang kita perlukan. Okey, kat sini saya ada 5 biji bawang besar yang telah pun saya potong untuk kita kisar nanti . Okey, kemudian kita ada 1 camca besar udang kering. Kemudian kita ada asam jawa 1,5 sudu besar. Kemudian kita akan campurkan dengan air . Kita jadikan paste. Okey, kat sini saya ada cili kering yang keriting tu . Kat sini saya gunakan 1 mangkuk kecil dalam 15 helai. Kemudian kat sini saya ada cili besar tu yang tak pedas. Okey, cili besar ni pun saya gunakan dalam 15 helai. Okey, kat sini saya ada kunyit dalam 1 inci, 3 ulas bawang putih, 1 inci halia, 1 inci lengkuas dan belacan . Belacan saya guna dalam 1,5 inci. Dan kita juga perlukan 4 cawan air . 4 cawan air ni untuk kita masak kuah nanti . Okey, untuk masak kita punya laksa asam pedas kita mesti ada laksa . Laksa ni telah pun saya rendam daripada awal. Jadi sebelum rebus kita perlu rendam dulu . Kemudian kita ada bunga kantan atau bunga siantan dan kita ada daun kesum. Ini kita akan jadikan ulam nanti . Okey, setelah kita cuci bunga kantan dan daun kesum kita, bolehlah kita potongkan atau hiriskan untuk kita jadikan ulam nanti . Okey, kita hiriskan nipis-nipis macam ni. Dan daun kesum juga kita hiriskan nipis-nipis. Dan nanti bila kita nak makan, kita taburkan di atas laksa . Okey, setelah kita rebus laksa beras kita, bolehlah kita toastkan dan kita ketepikan dulu . Kita akan masakkan kuah dan kemudian kita akan hidangkan dengan ulam-ulaman yang disediakan. Okey, di sini saya ada setengah kilo daging tetel yang akan kita gunakan untuk masak kita punya laksa asam pedas tetel. Kemudian saya akan tunjukkan bahan-bahan lain yang kita perlukan . Kita bersihkan dahulu daging tetel ni, kemudian kita akan cincang halus supaya senang untuk kita rebus dan cepat empuk. Okey, kat sini saya ada setengah kilo daging tetel yang telah saya rebus dengan 2 sudu makan cuka untuk mempercepatkan tetel kita supaya lembut. Okey, sini saya dah rebuskan dulu . Okey, sekarang kita nak rebuskan cili kering kita dulu . Kita rebuskan dua-dua. Kemudian kita buangkan biji dan kita akan kisar . Jadi kita masukkan dalam periuk dan kita rebuskan. Setelah minyak kita pijar, bolehlah kita masukkan cili yang telah kita kisar tadi . Kemudian kita tumiskan cili kita sehingga sedikit garing. Okey, apabila cili dah garing, bolehlah kita masukkan bawang yang kita kisar tadi . Bawang, halia, lengkuas, belacan, udang kering yang telah kita kisar tadi. Dan kita tumis lagi . Biarkan betul-betul masak. Okey, apabila kita punya bahan kisar dan naik minyak macam ni betul-betul garing, barulah sedap . Jadi kita masukkan kita punya tetel yang telah kita rebus tadi . Dan sedikit air rebusan tetel tu . Okey, kita dah masukkan tetel. Kita biar dia mendidih sekejap . Kemudian bolehlah kita letakkan garam. Jangan banyak . Tadi kita dah letak dalam kita punya daging tadi . Boleh letakkan sedikit perasa. Kita biarkan dia mendidih sekejap . Okey, setelah mendidih, bolehlah kita masukkan air asam jawa. Dan ni tadi telah saya campur dengan sedikit air pekat yang ni. Kita ambil parti dia je . Jadi nampak pekat kan? Jadi kita nak makan dengan laksa tak sesuai lah kalau kuah dia terlampau pekat. Jadi kita campurkan dengan air yang kita sediakan tadi . Okey, kita campurkan dengan 4 cawan air yang kita sediakan tadi . Tapi kita tengok banyak mana pekat yang kita nak. Kalau rasa dah cukup, tak perlu tambah air lagi . Saya rasa macam ni dah cukup. Okey, kita habiskan 4 cawan.
air tadi. Nanti jangan lupa rasa ya. Kemudian boleh seimbangkan dia punya rasa masin. Tapi masak asam pedas, jangan sesekali letak gula ya. Memang tak sesuai. Sebab dia akan rasa muak ya. Okey, jadi macam ni lah dia punya kuah ya. Tak pekat tak pekat macam kita masak asam pedas biasa. Jadi kita boleh makan dengan laksa kita nanti. Nanti kita ada daun kesum dan bunga kantan atau bunga siantan. Kalau nak letak dalam kuah pun boleh, kalau nak buat ulam pun boleh. Tapi kalau makan laksa ni saya lebih suka kita racikkan menjadi ulam Jadi kita tak perlu masukkan ke dalam kuah. Jadi tetel ni terpulang pada anda kalau nak tambah, kalau ahli keluarga ramai boleh tambah tetel ni dalam sekilo Kat sini saya gunakan sebagai contoh, saya masak setengah kilo saja sebab isi rumah saya tak ramai Jadi anda boleh tambah. Makin banyak tetel makin sedap. Okey, kepada yang belum subscribe atau like, share, bolehlah share kalau anda suka dengan resipi yang saya kongsikan. Dan jangan lupa tekan button yang ada loceng tu Jadi bila saya upload video baru, anda akan dapat notifikasi. Tu dia laksa asam pedas tetel dah pun masak Jadi inilah yang saya kongsikan untuk hari ni. Dan boleh tengok resipi yang lain juga nanti. Selamat mencuba.